السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بعلومنا في الدارين. اللهم يسر أمورنا هذا ولا تعسر أمورنا هذا. مع السلامة إنك أنت السلام. وعافنا من كل فتن الظالمين من الجنة والناس أجمعين. إنك نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم عافنا من كل فتن الظالمين من الجنة والناس أجمعين. إنك نعم المولى ونعم النصير. ก็สลามแด่บรรดาพ่อแม่พี่น้อง และศิษยานุศิษย์ รวมทั้งผู้ที่ติดตามรายการตอบกระจ่างสาระความรู้สู่สังคม เป็นรายการสดตอบกระทู้ประเด็นคำถามที่พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีโฆษณาขวางกั้น ไม่รำคาญเครื่องดนตรี และไม่มีนักการเมืองหนุนหลัง ทุกประเด็นคำถามตอบเป็นไปตามวิชาการจริงๆ และค่ำคืนนี้รายการของเราก็ดำเนินไปสู่ครั้งที่ 754 ก็มีหลากหลายคำถามที่พี่น้องส่งกันเข้ามานะครับ คำถามข้อแรก Ni adik kakok dah. Ni reka jawapan yang jelas. Adik kakok segalo anok murid hambo ni, pok cik mok cik sapo yang nok tahu di segi ilmu ugamo. Hata soale masuk, sayo akan jawab, insya-Allah, kalu berbetule dengan soale tu, sayo ado ilmu wi jawape. Tapi apabilo tak ado ilmu nok jawab, sayo pun nok jawab tak leh jugo dah. Pasal ambo pun buke kato alim nombor 1 dok kali, belana-lana ore alim pado ambo tu dah. นี่คือรายการตอบกระจ่างที่พี่น้องสามารถพึ่งพิงได้ สามารถหาความกระจ่างชัดได้ ไม่ว่าพี่น้องจะสงสัยในประเด็นใดในเรื่องศาสนา ถ้าผมมีความรู้ที่จะตอบสิ่งที่พี่น้องถาม ผมก็จะตอบ จะไม่เก็บไว้ อย่างน้อยความรู้ที่เราได้สามสี่ข้อ ก็ให้ประโยชน์กับเราบ้าง เป็นความรู้ที่มันฟาอัต คำถามข้อแรกในค่ำคืนนี้นะครับ เขาถามว่า ถ้าเราเนียตบวชในขณะที่เราละหมาดได้ไหม เป็นคำถามที่แปลกนะ ไม่มีใครเขาเนียตบวชในขณะละหมาด แต่ทีนี้พี่น้องถามมาว่า ถ้าเราเนียตบวชในขณะละหมาดได้ไหม ถ้าเป็นในเวลากลางคืนก็ซอฮ์นะครับ เพียงแต่ว่ามักรุห์ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าไม่ซอฮ์ ต้องละหมาดเสร็จก่อนแล้วค่อยเนียต โดยเข้าใจว่าไม่ซอฮ์เพราะรวมสองอิบาดะห์ ถ้าเป็นอย่างนั้นกลางวันเราก็ละหมาดไม่ได้เลย เพราะเรากำลังทำอิบาดะห์ถือศีลอดอยู่ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นเราอย่ามาคิดเอง เมื่ออุลามะฮุกุมซอฮ์มันก็คือซอฮ์ เพียงแต่ว่ามักรุห์ เมื่อเราเนียตถือศีลอดในขณะละหมาด คอชูอ์เราหายไปแล้วช่วงนั้น อันนั้นแหละที่อุลามะฮุกุมมักรุห์นั้น ไอ้เรื่องซอฮ์ ซอฮ์แน่นอน แต่ขอให้เป็นกลางคืน อย่ามาเนียตกลางวันก็แล้วกัน มาเนียตถือศีลอดขณะที่ตัวเองเนี่ยละหมาดซุบฮีนะ เข้าขอบเขตกลางวันแล้วนะ หรือในขณะที่ตัวเองกำลังละหมาด Zuhri. อันนั้นไม่ได้ แต่ถ้ากำลังละหมาด Isya ซอฮ์ เพียงแต่ว่า makruh. ประเด็นนี้ก็พยายามจำให้ดีนะ เผื่อว่าใครถาม เราจะได้ตอบเขาถูก เพราะในหลายๆ เรื่อง ในหลายๆ สิ่ง อาจจะคลาดเคลื่อนในความเข้าใจ นี่ก็ยังเพลียๆ อยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็สองงาน วันนี้ก็อีกวันหนึ่ง วันนี้ก็ทั้งวัน นี่ก็ไปธุระนู่นนี่นั่น เลย คืนนี้ก็มีเฉพาะตอบกระจ่างเพียงรายการเดียว นี่ก็ฝืนนะครับ เหนื่อยๆ อยู่ อันนั้นคือประเด็นคำถามข้อแรกที่พี่น้องถามว่าเราเนียะบวชในขณะละหมาดได้ไหม ซอฮ์นะครับ ได้ แต่ก็ให้เป็นกลางคืนนะ อย่ามาเป็นกลางวันก็แล้วกัน Ini ke soalan yang pertamo di dale reka jawapan yang jelas. Yang adik kakok kito tanyo, anok murid kito lah tanyo ni. Mari di พัทลุง dio tanyo kato, kalu kito niat poso, tengoh-tengoh kito duk semaye, buleh ke dok? Ha, tu soale dio lah. Walhal kalu kiro hok sengoti tu takdok piyo nok niat poso ko duk semaye tu. Tapi hukumnyo ado. Niat poso tengoh semaye, le kitab ado sebut. Ha, hukum makruh. Soh. Buke dok soh, soh. Ha, yo setengoh, pasal apo ulamo hukum soh? Ha, pasal dio takdok syarat soh poso, keno niat male luar pado semaye, takdok. Cumonyo, wi duk dale kawase male. ขอบเขต male. Ha, apabilo ขอบเขต male kito nok niat dale semaye pun soh, luar semaye pun soh. Cumonyo kalu dale semaye, ulamo hukum soh serto makruh. Pasal ile khusyuk. Ha, yo semaye kito keno tawajuh kepado Tuhe. Hera tu. Ha, buke duk ingat ko poso. Ha, buke duk ingat ko gerbe. Buke ingat ko akikoh. Hera tu. Ha, buke ingat ko pomok teh. Ha, yo keno ingat Tuhe lah. Ha, mati dok ado ingat Tuhe pun ingat barih hok nok kito kato sakni, kito nok baco dak pen. Ha, tu masuk dale kato khusyuk jugo tu. Ha, hok dok masuk khusyuk ingat barih ikut se lah. Ha. Pah ado jugo setengoh demo kato dok soh. Ha, demo kato buke le kitab royak. Ha, demo kato tok soh. Demo kato tok soh tu demo wi ilak, wi kerano, demo kato ado kerano dok soh sabit capur wong ibadat le maso tu lo, dok soh. Ha, padahal takdok dale ilmu pekoh royak lagu tu. Le kitab dok royak lagu tu. Kalu misalnyo ado sungguh capur duo ibadat jadi tok soh le maso tu lo. Makno kato kalu siari semaye Zohor tok leh. Pasal apo? Kito tengoh duk poso, ibadat gak poso tu ke? Ha, sabit tu buke lagu tu. Ulamo kato buke lagu tu, jange duk baco kitab diri. Ha, ngaji lah, ngaji nga tok guru. Nga cari tok guru hok alim. Tok guru hok jawab soale kito cerak, tok guru hok baco ibarat cerak, tok guru hok duk dale kaedoh, duk dale kaedoh ulamo, dale isi kandunge kitab. Tok kiro lah tok guru tu tuo mudo, kayo tok kayo, tok kiro. Buleh wi ilmu kito, kito buleh ambik tok guru. Buleh ambik wak jadi tok guru. Ha, mari tuwe comel lote pun kitab baco belik. Supo taka jering, hukum ikut se, nok ambik wak tok guru tok leh lagu tu. Ha, sesak apo kito, pehe dak? Ha, tapi tu ngaji lah, ngaji, ngaji. Ha, tu kito jawab doh sakni lah soale hok demo tanyo kato, kalu kito niat poso dale semaye buleh ke dok? Ha, buleh serto makruh. Ha, soh. Tapi keno semaye waktu male. Jange ambik semaye waktu siari. Ha, yo waktu siari yo tok leh doh. Ha, tok leh niat doh. Kalu tok niat lagi pun kito niat pulok sajo. Mari niat tu ko subuh doh. Sajo niat kito dok paka. Pasal apo tu, yo lebih maso. Tubik pado maso soh niat doh. Ha, tapi wok keno wok. Niat, lupo niat, keno wok pun tu lah. Ha, pasal mero'i. Mero'i ko waktu bule Ramadan siari, ruat bule Ramadan. Buke makno kato hari ni kito dok poso, waktu male kito lupo niat, ha, kito buleh make nasi, ha, tok leh. Ha, tok leh make nasi. Syarok dok jong. Hok buleh make nasi tu ore uzur. Tino mari haid, tino nipah, ore tuo. Ha, ore hok sakit teruk. Ha, demo tu tak apo. Ha, budok yang belum baligh. Ha, tak apo demo tu. Apo kito ni buke tuo pakai gi sapa gitu lalu. Ha, buke ado haid, buke ado nipah. Buke budok belum baligh. He doh tu. Ha, pah buke demo tu. Ha, keno wook lah kito tu. Ha, kito mak ngah sangat, dio lupo ngah. Yo lupo-lupo setengoh pado hok lupo kito mak ngah. Kalu kito tok mak ngah, yo tok lupo. Yo setengoh demo tu lupo teruk ado jugo. Make nasi habih puyuk. Baru ingat kato tue poso. Eh, tak ado aroh. Ha, kito dok biaso lagu tu. Jange kato nok make nasi habih puyuk. Make nasi sudu tu dok biaso. Tengoh-tengoh duk poso make nasi sudu. Ah, ku poso weh. Eh, dok biaso lagu tu. Kalu pasa mani-mani, ha, mek jari tu cocoh lube telingo tu, ha, biaso lagu tu. Ha, pasa kito duk biaso, misalnyo kito mani sokmo, koko kito, ha, cocoh gok lube telingo ko, cocoh gok lube idung. Ha, lagu tu biaso. Ha. Sekaliguh tengak. Oh, kito poso weh, nok cocoh tok leh weh. Adopun supo nga demo, tengoh demo. Lupo hangut make nasi habih puyuk, baru ingat kato poso. Eh, kito raso pelik demo lupo gitu lalu. Lupo sengoti ko sekelai tok tahu tu, wallahualam deh. Ha, kalu selupo ngoti, ha, tok bata. Ha, tapi kalu sekelai bata, yak ute mulo-mulo masuk tekok tu bata. Ha, jange wak kelai main weh bare bek ni. Ha, yo keno qada. Hare pulo doh tu. Keno qada pulo doh. Pah apobilo kito lupuk bule poso sehari, kito qada hari lain sungguh pun soh. Ha, soh. Tapi fadilat tu nok lawe tok leh bule Ramadan. Kito poso bule lain 30 hari niti. Fadilat nok lawe sehari bule poso tu tok leh fadilat tu. Ha, yo bule poso ni bule bergando-gando ibadat. Ha, sabab itulah, kalu tok caping sungguh, ha, jange duk tinggal lah poso. Ha, kalu tok caping sungguh. Melainke, ha, kito tak ado aroh sungguh weh. Ha, kito ni tuo sangat doh. Jale ko rape 2 jakoh. Ha, undur 3 jakoh. Ha, tahun ni 96 doh umo. Ha, tak ado aroh lagu tu doh. Ha, kalu masih duk gagoh gi, poso lah. Ha. Jange duk wak sege dengan ibadat doh. Ha. Pah setengoh demo tu, poso rajin, maye dok, ado jugo lagu tu. Ha, banyok mace lah, manusio ni banyok mace. Poso tu tok putuh pah poso. Sebule-sebule nagak poso. Maye dok. Allah. Hari rayo maye, hari rayo. Kalu Zohor dok. Asar pun dok. Maghrib pun dok. Isya pun dok. Subuh mateloh. Ha, tapi maye hari rayo, awal pado tok ime duk mandi, yo duk sejik doh. Tok ime baru mandi, yo duk sejik doh. Tu ore panggil ore wak amal dengan gamuk, ore panggil. Ha, kalu ore reti ugamo, yo dok wak lagu tu. Ore reti ugamo, pasal apo yo nok tinggal Zohor, Asar, Maghrib, Isya, Subuh, nok tinggal wak apo? Fardu dio. Besar kali, besar pado maye rayo beribu-ribu gando lagi. Tapi waktu dok pehe kito ni. Ha, hari rayo selalu doh. Dok nyero tido male tu, bo demo kato rayo weh esok. Ha, dok nyero tido. Kain baju tu molek cuma lote doh. Ha, tak dok duk renyai doh, gosok lagi. Saiz tu taje supo pisa nyuko saiz. Ha, demo nok lalu dekak tok leh. Ha, make keta, make. Ha, tu, ha, make tange demo. Ha, wak ko taje saiz. Maye limo waktu dok. Peliknyo tekok tu. Ha, mano kato ore dok reti lah. Ha, kito tok leh wak lagu tu. Kito keno reti. Ugamo kito keno ambik peduli. Ha, keno ambik reti. Wala lepah maso lamo doh kito dok pernoh ngaji. Ha, lo ni umo banyok doh, tuo doh. Ngajilah. Jange duk mari pun denge mato katuk, kelik cari Tuhe pun denge mato katuk. Susohlah kito. Mari denge jahil, kelik pun jahil jugo. Oh, nyanyolah. Mari denge jahil, kalu mari tu takdok saloh kito. Tapi kelik nge jahil, saloh. Saloh besa kito nge Tuhe. Make hok Tuhe duk atah bumi, Tuhe nyawo pun, udaro Tuhe, semuo hok Tuhe belako. Tapi ni kerah peruk nge Tuhe, kerah palo nge Tuhe. Bahayo kito diri tu bahayo. Deh. Sebab itulah kito jawab nyato doh sakni tu. Hok demo tanyo kato, niat poso dale tengoh-tengoh duk semaye, bah buleh ke dok? Kito jawab tu buleh tapi makruh reh. Makruh hati moleknyo, wi sudoh maye dulu nok niat, atau niat belum semaye. Takdok pelik. Maye 4, 5 minit, 6 minit, 7 minit lagu tu. Gano cari maso nok niat situ pulo doh. Yo la ni yo pelik reh. Lebih-lebih lagi anok murid kito Fati tengok. Kito ngaja anok murid kito, buke kito wi kada ilmu sajo. Kito wi fikir, wi fikroh, wi bandingi, wi anok murid kito tu cerak. ทุกครั้งที่ผมสอนลูกศิษย์ ผมไม่ใช่ให้แค่วิชาการ ผมจะให้การเปรียบเทียบ ให้สติปัญญา ให้ความเฉลียว ให้ความฉลาด เสริมเข้าไป ด้วยสาเหตุเราเป็นห่วง ยุคสมัยปัจจุบันวิกฤตหลายๆ ด้าน อยากจะได้ความชัดเจน แต่ไปฟังคนที่ไม่ค่อยชัดเจน นั่นคือความวิกฤตของความไม่เข้าใจศาสนา Ni pelik ore kito reh. Nok cerak, buku ugamo nok hok cerak. Tapi piye nyo padoh kecek buku ugamo, padoh hok semabuk. Pah nok cerak ko mano? Jadi belik ore panggil. Supo ore kijo bare hare, cari make bek hare. Doa molek, "Ya Allah, datanglah rezeki yang halal kepada hamba, ya Allah." Tue tu jua bak gilo. Ore panggil bek pelik. Jadi pelik. Ni sebab tu, nok hok cerak kawe nok makrifat. Sifat 20 tok ngaji. Kawe nok bare cerak buku ugamo. Ore cerak kito tok denga. Duk denga hok kure puk. Hok kecek ikuk si supo ore mabuk. Duk denga hok tu. Pah bilo kito nok cerak lagu tu? Pelik sungguh. Kito keno kiro. Demo tu nga kito setarah guru. Demo tu nga kito setarah sayo. Buke guru. Demo tu nga kito buleh kecek keda kopi, nok kecek ugamo tok leh, yo tok reti lagi. Keno pana kiro. Buke setarah belako kito wak tok leh. Kito wak tok guru kito, wak meto-meto supo saing. Nati Tuhe turun balo atah kito tu. Ilmu hok buleh nga tok guru tu, Tuhe cabuk so, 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 so. Kaba-kaba habih, tok ingak, tok ingak kau habuk. Tu paling takuk reh. Sabab itulah dunio maso la ni yo ore pelik banyok. Hukum pelik pun banyok, akidoh pelik pun banyok, ore pelik pun banyok. Yo maso akhir, akhir zame, yo ado lagu ni. Sabab itu kito keno kaba. Kalu kito tok kaba nyanyolah. Semuo tahu makrifat bagi paling penting sekali. Tapi pelik, piye ngaja, dok ngaja makrifat. Dok ngaja ikuk si, dok tahu gapo. Piye kecek, oh, makrifat ni penting. Masuk nok segi ibadat makrifat, takdok makrifat tok wak kiro li ibadat. Tapi piye ngaja teko lain perak, dok ngaja. Wi makrifat tu, tok ngaja. Ni jadi pelik ore panggil. Kito nok denga buku ugamo wi cerak, ore alim ke ngaji ugamo teruh. Ore alim sengoti, buleh baco kitab, mari ngaja kito, baru kito nok ngaji. Tapi piyo cak ngaji, ambik ore ngaji sie, mai kecek ugamo. Tu ore panggil gilo, ore panggil. Yo banyok baso ore kito la ni. Koh-koh jadi bek supo gilo ngiye. Nok pege tok leh kato dio, hari ni yo kecek bek ni. Tari takde itu, takde masuk waktu zohor, takde lice. Lidoh dio lice tu kak lain doh. Oh, pelik ore la ni, pelik-pelik sungguh. Ha, sabab itulah kito ngajilah kitab wi cerak. Leh kitab kato lagu mano lagu tu lah. Marilah sapo-sapo pun nok kato bek lain mu kato lah. Ku nok timo tok leh. Pasal kalu aku timo bagai bohong doso sapa ko ku. Ku timo bagai saloh, saloh sapa ko diri ku. Aku tak mbuh bagai saloh. Ha, tu lah. Ha, tu lepah satu masalah lah. Banyok lah ni jadi pasal tu tu, banyok. Ha. Bagai pelik ni banyok lah ni lah. คำถามข้อที่ 2 เขาถามว่า เรามีอำนาจในการตัดสินใจในงานที่จะจัดขึ้น ฟังดีนะ เรามีอำนาจ ทีนี้เขามาติดต่อ คนต่างศาสนิกมาติดต่อ จะขายหมูปิ้ง เพื่อจะขายให้กับคนต่างศาสนิกที่มาเที่ยวงานด้วย เราผู้มีสิทธิ์ตัดสินก็อนุมัติให้ ถามว่าเรามีความผิดด้วยหรือไม่ อันนี้คือประเด็นคำถามข้อที่ 2 พี่น้องครับ ฟังให้ดีนะครับ ฟังให้ดี ฟังให้ชัด ฟังให้ถนัดถนี่ จำให้แม่น ใช้งานได้ง่าย เวลาคนถามจะได้บอกเขาถูก เขาถามว่าเรามีอำนาจในการตัดสินใจในงานที่จะจัด ทีนี้มีคนต่างศาสนิกมาติดต่อเรา อยากจะขายหมูปิ้ง แต่เขาไม่ได้ขายให้คนอิสลามนะ แต่เขาขายให้กับคนพุทธ คนต่างศาสนิก ที่มาเที่ยวงานของเรา ถามว่าการที่เราอนุญาตให้เขาไปขายให้กับคนต่างศาสนิกด้วยกันนั้น เรามีความผิดด้วยหรือไม่ เข้าใจนะครับ คำตอบ ไม่ได้เด็ดขาด เราไม่ขายก็จริง เราไม่ซื้อก็จริง แต่การขายเกิดขึ้น เรามีส่วนร่วม เพราะเราอนุญาต ถ้าเราไม่อนุญาต เขาไม่สามารถจะมาขายในงานของเราได้ เข้าใจนะครับ ฉะนั้นการที่เราอนุญาต เราพลอยได้บาปกับเขาด้วย ทั้งที่เราไม่ได้กิน เราไม่ได้แตะ เราไม่ได้ชิม เราไม่ได้ซื้อ แต่เราอนุญาต การอนุญาตของฮาราม เราก็ฮาราม ยิ่งถ้าเราไปฮุก่มไม่เป็นไรของฮาราม ของฮารามนั้นเป็นของฮารามที่อิจมะ เราโอกาสตกมรตัด 99.99% เข้าใจนะครับ ฉะนั้น มีอำนาจ อย่ามีแต่อำนาจ มีอำนาจ ต้องให้มีคนเก่งฉกาจอยู่ข้างตัว ติดมัสอะละห์ถามเขา เขาตอบปุ๊บ คนที่เก่งฉกาจ เขาไม่ต้องเปิดตำราไหม เพราะเขาเรียนมาก่อน เขาจำมาแล้ว ไอ้ที่ประเภทเพื่อนถามเดี๋ยวเปิดตำราดูแล้วค่อยตอบ ไอ้นั้นเพิ่งหัดเรียนเขาเรียก คนเพิ่งหัด เยอะลักษณะอย่างนี้นะ ประชุมต้องการมัสอะละห์เดียว แต่มัสอะละห์ไม่ใช่ลึกล้ำอะไร มัสอะละห์ตื้นๆ พากิตับเล่มแต่ละคน อ่านกันระโหระพัง ชาติน่าเอ็นดู อัลลอฮุอักบัร แสดงว่าบ่งบอกว่าสมองกลวง ไม่มีอะไรในกอไผ่ อัลลอฮ์ น่าเอ็นดูนะ ฉะนั้นเมื่อเรามีอำนาจ เราใช้อำนาจในสิ่งที่ถูก เรามีความกล้า ใช้ความกล้ารักษาความจริง อย่ามาใช้ความกล้ารังแกใคร รังแกชาวประชา ใช้ความกล้าบิดเบือนฮุก่ม ถือว่าไม่มีใครกล้ากับเรา ถ้าอย่างนั้นนะ ได้แบกกันบานเบอะแล้ว นะอูซุบิลลาฮิมิน ซาลิก เมื่อเราไม่อนุญาต ถ้าสมมุติเขาแอบมาขาย ไม่ได้เกี่ยวกับเรา เพราะเขาแอบ เข้าใจละ เข้าใจนะ เขาแอบมาขาย ซุบซิบ ซุบซิบ มาขายอยู่มุมไหนของเขาก็ไม่รู้ เราไม่เห็นเขาแอบนี่ เราไม่มีความผิด แต่ถ้าเราอนุญาต ยิ่งพอเราอนุญาต เราก็ต้องจัดล็อกให้กับเขาแน่นอน ทีนี้แล้วใหญ่เลย เก็บค่าล็อกด้วยแล้วมัน ค่าล็อกนั้นฮาราม ไปปนกับของฮาลาล สีเทาหมดเลยทีนี้ จะน่าเอ็นดูนะ เราอย่าทำเช่นนั้น แต่นั่นแหละ ยุคปัจจุบันมันอะไรแปลกๆ เยอะ ทุกวันนี้บรรดาคนอาวาม ทำอิบาดัตตามยถากรรม ถามว่าทำยังไง ทำอิบาดัตตามยถากรรม คือผู้นำส่วนใหญ่ไม่ค่อยถามถึง ไม่ค่อยสอน ไม่ค่อยบอกผิดถูก ยิ่งเฉพาะเรื่องอะกีดะห์ ไม่เคยพูดให้เราฟังเลย แบบไหนถูก แบบไหนไม่ถูก แบบไหนใช่ แบบไหนไม่ใช่ ไม่เคยเลย แต่ตำแหน่งอยากจะมี อยากจะได้ ชิงกันระโหระพัง หมดเท่าไหร่ไม่ว่าให้ได้มานี่ แต่พอได้แล้ว ไม่ทำงาน คนอาวามเราไม่สนใจ คนอาวามทำอิบาดัตตามยถากรรม บอกเขาอย่างเดียว มายังพี่น้อง มายัง มายัง ไม่เคยสอน เรากราบไหว้อัลลอฮ์พี่น้อง แต่ไม่เคยสอนมาริฟัต นี่คือความจริงนะ และผมเชื่อนะ ณ ตอนนี้คนที่กล้าพูดตรงไปตรงมาแบบผมนี่ จะมีน้อยมาก ไม่ใช่ไม่มี มีน้อยมาก ส่วนใหญ่คนอื่นพอจะพูดความจริงสักที หันซ้ายแลขวา ฮะ ถามว่าทำไม เกรงใจคนนู้น เกรงใจคนนี้ และคนชนิดนั้นจะรักษาความจริงได้ เราพูดความจริง เราต้องไปเกรงใจใครล่ะ เราเกรงใจคนนู้นไม่กล้าพูดความจริง คนนู้นให้ชีวิตเราอย่างนั้นเหรอ คนนู้นให้ริซกีกับเราอย่างนั้นเหรอ คนนู้นเป็นเจ้าชีวิตเราอย่างนั้นเหรอ คนนู้นเจ้าของสวรรค์เจ้าของนรกหรือไง เปล่า อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าให้ชีวิตเรา พระผู้เป็นเจ้าดูแลเรา พระผู้เป็นเจ้าเป็นเจ้าของนรกและสวรรค์ เราต้องเกรงใจอัลลอฮ์ ให้มีความรู้สึกละอายต่ออัลลอฮ์บ้าง อันนี้ไม่ อายคนนู้น อายคนนู้น ฉันพูดจริงไม่ได้ อายคนนู้น เวรจริงคนชนิดนั้น อัลลอฮุอักบัร ฉะนั้นชัดเจนนะครับว่าคำถามข้อที่สองที่พี่น้องถามว่าเรามีอำนาจในการตัดสินใจ เขามาติดต่อจะขายหมูปิ้ง แต่เขาก็บอกว่าจะขายให้กับคนต่างศาสนิก ไม่ได้ให้กับคนอิสลามเรา แต่เราก็มีอำนาจอนุญาต มีความผิดหรือไม่ มีความผิดแน่นอน เพราะการอนุญาตให้ขายของฮาราม คนนั้นฮารามอยู่แล้ว ทีนี้เมื่อใครกี่คนไปซื้อไปกิน ไอ้คนขายก็บาป ไอ้คนซื้อก็บาป คนอนุญาตพลอยได้บาปกับเขาไปด้วย เข้าใจไหม เราอยู่หน้าบ้าน จับลูกแบ้อยู่ ซิกิร ไม่อยากให้เวลาผ่านไปเปล่าๆ รถต่างถิ่นมาจอดแก๊งหน้าบ้าน มาจอดครืดหน้าบ้าน เปิดกระจก ว่า บ่อนไก่ไปทางไหนวะ ไอ้เราก็บอกขับรถไปข้างหน้าอีก 200 เมตร เจอสี่แยกเลี้ยวขวา ไปข้างหน้าอีก 300 เมตร อยู่ซ้ายมือตรงนั้นน่ะบ่อนไก่ ไอ้เราไม่ได้ไปกับเขาด้วยนะ ไอ้คนนั้นคนต่างถิ่นมา เขาก็ขับตามที่เราบอก จนไปถึงบ่อนไก่ เขาก็ไปชนไก่แหละ บ่อนไก่ ไอ้เราจับลูกแบ้เนี่ย ไอ้ตัสแบ้นี่เราได้บุญนะ แต่เพื่อนไปชนไก่ เราก็พลอยได้บาปด้วย ถามว่าทำไมล่ะ เราเป็นคนชี้ช่องให้เขา บอกทางให้เขา นั่นนะที่นบีว่า من دل على الخير كفاعله ومن دل على الشر كفاعله ผู้ใดก็ตาม ชี้หนทางที่ถูกต้อง หนทางแห่งความดี ผลบุญเหมือนกับเขาทำเอง ได้บุญเยอะทีเดียว ومن دل على الشر และผู้ใดก็ตามชี้หนทางที่เป็นมะอ์ซิยะฮ์ หนทางที่ไม่ดี كفاعله ก็เหมือนกับเขาทำเองเหมือนกันนั่นแหละ ทั้งที่ลูกแบะอยู่ในมือนะ จับลูกแบะอยู่ที่บ้านนี่ แต่ในบัญชีบาปนั่นแหละ อาทิตย์บันทึก สาเหตุอะไรนะ เพราะเราไปบอกบ่อนไก่ให้เขาไปข้างหน้า เจอสี่แยกเลี้ยวขวา ไปข้างหน้าอีก 300 เมตรอยู่ซ้ายมือ ฉะนั้นหนทางที่ไม่ดี ไม่ต้องไปบอก ถึงเขาจะบอกว่า ไอ้ว่านั่นอยู่หรือไม่รู้อะไร ตายให้มันว่าไปเถอะ อย่าให้บาปเข้าบัญชีเรา ก็ถือว่าเราปลอดภัย ไอ้การที่เราอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ให้คนว่าหามีไหม ยิ่งมนุษย์ขี้เหม็น มันว่าทันทีถ้าไม่ได้ตามนัฟซูมัน แต่ถ้าได้ตามนัฟซูมัน ผิดชัดๆ มันชมด้วยซ้ำ นี่คือความจริงนะ ฉะนั้น ศาสนาเท่านั้นที่เป็นบรรทัดฐานแก่เรา แนวทางอุลามะที่ดึงฮุก่มจากคัมภีร์อัลกุรอานและหะดีษเท่านั้นที่จะชี้นำเรา คำพูดมนุษย์ที่เห็นแก่ได้ ยิ่งมนุษย์ประเภทเหลี่ยมลูกบวบเรียกพี่ นี่อันตรายทีเดียว พูดไปพูดมาวกเพื่อจะเข้ากระเป๋าอย่างเดียว พูดไปพูดมาให้ตัวเองได้หน้าอย่างเดียว ศาสนาผิดถูกไม่รู้ ไม่ได้นะครับ นั่นชัดเจนนะครับ คำถามข้อที่ 2 เราชี้นำหนทางที่ไม่ถูกต้อง เราก็ไม่ได้ เราอนุญาตสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราก็ไม่ได้เช่นกัน เหมือนกัน เรามีอำนาจไปแต่งตั้ง เซ็นแต่งตั้งคนอ่านฟาติฮะห์ไม่ถูกเป็นโต๊ะอิหม่าม นี่สมมุตินะครับ ละหมาดมักริบ มะมุมมา 20 คน โต๊ะอิหม่ามอุมมี ไม่ใช่กอรี صراط الذين أنعمت عليهم จาก أنعم เป็น ألعم จากนูนเป็นลาม แต่เราเซ็นอนุมัติและเป็นโต๊ะอิหม่ามได้นะ เท่ากับวักตูนั้นเขาไม่ได้ละหมาด 20 คนเป็นมะมุมก็ไม่ได้ละหมาด บัญชีบาป 21 คน มะมุม 20 อิหม่ามถูกแต่งตั้งอีกหนึ่งคน ทิ้งละหมาดโดยไม่รู้ตัว โดยเข้าใจผิดว่าละหมาด เข้าบัญชีเราคนที่เซ็นแต่งตั้ง เข้าใจหรือยังทีนี้ ฉะนั้นการมีอำนาจต้องระวัง แต่ถ้าเราแต่งตั้งคนถูกตามหลักศาสนา เราได้ผลบุญกับการเขาทำดีด้วย นั่นคือคนฉลาด แต่ถ้าคนอวดฉลาดมันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้น ตำราจะว่ายังไง กิตาบจะว่ายังไง ไม่สนใจ พอนึกถึงเรื่องนี้ ฟังให้ดีนะครับ ลูกศิษย์โต๊ะครูยาโกบแก่ สุมาลี นครศรีธรรมราช มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง โต๊ะอิหม่ามเสียชีวิต ชรา ตายไป ทีนี้มีคนทำหน้าที่แทนโต๊ะอิหม่าม ชาวบ้านก็ตามกันมาตลอด จนกระทั่งมาถึงช่วงเลือกโต๊ะอิหม่าม แต่ในสมัยนั้นเขาจะให้เกียรติโต๊ะครู เพราะโดยทั่วไปโต๊ะครู ถึงเราไม่ให้เกียรติเขา เขาก็มีเกียรติอยู่แล้วในทัศนะของอัลลอฮ์ เข้าใจนะครับ และการที่เราไปให้เกียรติเขาอีกที ทำให้เราพลอยมีเกียรติในทัศนะของอัลลอฮ์ไปด้วย คนเป็นโต๊ะครูแน่นอนอยู่แล้ว คนมีความรู้ ไม่มีความรู้จะเป็นโต๊ะครูได้ยังไง ไม่ใช่ประเภทโต๊ะครูกำมะลอ อ่านกิตับไม่เป็น แต่จะให้เพื่อนเรียกโต๊ะครู ไอ้นั้นอย่าว่าเป็นโต๊ะครู สักครูก็เป็นไม่ได้ คนชนิดนั้น อย่าว่าเป็นโต๊ะครูเลย เป็นสักครู จะยึดติดไม้หนึ่งกับไม้หนึ่งยังไม่ได้เลย ใช้อะไรไม่ได้ คนชนิดนั้น ทีนี้เขาก็เชิญแก ให้ไปช่วยเลือก ทีนี้พอไป แกก็ถามว่าตอนนี้ใครทำหน้าที่โต๊ะอิหม่าม เขาก็บอกคนนั้น เขาก็เรียกมา อ่านฟาติฮะห์ให้ผมฟังนี่ โต๊ะครูบอกให้อ่านฟาติฮะห์ เขาก็อ่าน อ่าน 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 อ่านตะฮิยาตให้ฟังดิ อ่าน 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 ใครเป็นโต๊ะคอติบ โต๊ะคอติบก็มา อ่านฟาติฮะห์ดิ อ่านตะฮิยาตดิ ทีนี้เขาถามแม้กระทั่งโต๊ะบิลาย ใครเป็นโต๊ะบิลาย อ่านฟาติฮะห์สิ อ่านตะฮิยาตสิ ใครดูแลทำความสะอาด บาเรียกโต๊ะเซียะ เขาว่านั่น อยู่นั่น อยู่หัวมุมบันได เรียกมา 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 มึงเนี่ยเป็นโต๊ะเซียะ มึงอ่านฟาติฮะห์ดิ อ่านตะฮิยาตดิ พอแกฟังเสร็จสรรพเรียบร้อย แกพูดเลย ตำแหน่งโต๊ะอิหม่ามที่เหมาะสมที่สุด คือโต๊ะเซียะคนนี้แหละ โต๊ะอิหม่ามนะ ทำหน้าที่โต๊ะอิหม่ามคนปกติน่าเสีย โต๊ะคอติบก็น่าเสีย โต๊ะบิลายก็น่าเสีย ได้โต๊ะเซียะ สาเหตุอะไรล่ะ เพราะโต๊ะเซียะอ่านฟาติฮะห์ไม่มีที่ติ อ่านตะฮิยาตไม่มีที่ติ นั่นแหละคือคนอาเลม เขาเอาความรู้เป็นบรรทัดฐาน แต่นี่ไม่ ต้องคนของฉัน ไม่ใช่คนของฉันไม่ได้ อยู่อย่างนั้นนะ นั่นน่ะ สังคมบาลอเต็มเยอะ เต็มไปด้วยบาลอ เต็มไปด้วยวิกฤต เพราะอะไรล่ะ เราคนดึงบาลอของอัลลอฮ์ลงมา เพราะความเห็นแก่ตัวของเรา นบีวางแล้ว เรายังไม่พอใจ อุลามะให้ความชัดเจนแล้ว เรายังว่าคลุมเครือ ต้องสิ่งที่เราว่าต้องชัดเจน نعوذ بالله من ذلك น่ากลัวจริงๆ ในยุคสมัยปัจจุบัน และสิ่งที่ผมพูด พี่น้องก็สังเกตดู เยอะในลักษณะอย่างนี้ แต่ไม่ถึงไม่ทุกคนนะ แต่ก็เยอะ บางแห่งของโต๊ะอิหม่าม ไม่เคยมีประวัติเรียนศาสนามาก่อน ทำธุรกิจมาตลอดชีวิต พอโต๊ะอิหม่ามเดิมเสียชีวิตตาย เขายุให้เป็น เพราะใช้ระบบเลือกตั้ง มึงได้เป็น เดี๋ยวคราวหน้า พี่ชายมึงลงผู้ใหญ่ มึงจะได้เป็นฐานเสียง ดูมัน จะน่าเอ็นดูนี่ الله أكبر น่ากลัวจริงๆ ฮะ แล้วพอเป็นแล้วอ่ะ มันใช้ได้ตรงไหนล่ะ ฟาติฮะห์ยังไม่ถูก ตะฮิยาตยังไม่ถูก มันจะซอฮ์ยังไง ถ้าฟาติฮะห์ถูก ตะฮิยาตถูก รูปซิฟัต 20 ไม่เข้าใจ มันจะละหมาดได้ มันก็ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ นั่นแหละต้องหาคนที่มีความรู้ อย่างน้อยให้พ้นภาคฟัรดุอีน ให้รู้จักอัลลอฮ์เป็นพื้นฐาน อ่านฟาติฮะห์ถูกเป็นพื้นฐาน ไม่ใช่เอาแต่คนของฉัน ไอ้นู่นก็ของฉัน ไอ้นี่ก็ของฉัน จะน่าเอ็นดูคนชนิดนี้ กลายเป็นเกมการเมืองหมด แล้วบาลอจะลงได้ยังไง และถามว่าคนที่อ่านฟาติฮะห์ไม่ถูก เขาตะเกมให้นิกาห์ลูกสาวเขา คนอย่างนั้นนิกาห์ได้ ซอฮ์นี่คนอย่างนั้น ไม่ซอฮ์ بالإجماع ไม่คิลาฟอุลามะ นี่แหละครับ แต่เขาก็ทำอย่างหน้าตาเฉยนะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ หารู้ไหมว่าการกระทำของเรานั้นถูกบันทึก ถูกจด ไม่ใช่ทำแล้วทำเลย รอกิบ อาทิตย์ ไม่ได้ทำหน้าที่ ไม่ใช่ รอกิบ อาทิตย์ ไม่เบื่อที่จะจดการกระทำของเรา ไม่เบื่อที่จะจดคำพูดของเรา และจดด้วยความเป็นธรรม เพราะมาลาอิกะฮ์ปราศจากอารมณ์ใฝ่ต่ำ ไม่ใช่ว่าพอเรารวย หน้าตาดี เรารวย เราสวย เราทำผิด มลาอิกัตไม่จด ไม่ใช่ เราขี้เหร่ จนก็จน เราไม่ได้ทำผิด มลาอิกัตจดเราผิด ไม่มีทาง ไม่มีแบบนั้น แต่ถ้ามนุษย์ไม่แน่นะ มนุษย์ไม่แน่ เพราะมนุษย์มี นัฟสุ อารมณ์ใฝ่ต่ำมี ความแปรปรวนทางอารมณ์มี เราไม่เห็นนะ เราเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อน เราเคยขับรถเจอด่าน เราใส่กันน็อคแล้วยังมาตรวจป้ายวงกลม ตรวจป้ายวงกลมมี ยังไม่หมดอายุ ตรวจใบขับขี่ มีแล้วยังจะตรวจนู่นตรวจนี่อีก ทีนี้เรารำคาญ เราก็ลงให้มันตรวจให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เสร็จ ไม่มีความผิดอะไร เราก็จอด จอดข้างๆ ก่อน ทำใจ สักพักมีสาวสวยมาผ่านด่าน โบก น้องนี่ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก แต่ถ้าเป็นเราอะ ถูกเขียนใบสั่งแล้วนะ นี่หมวกกันน็อกไม่ใส่ ใบขับขี่มีไหมน้อง ก็ไม่มีอีก เขียนส่ง ไม่ใช่เขียนใบสั่งนะ เขียนเบอร์โทรให้ ว่างๆ โทรหาพี่มั่งนะ เห็นไหม นี่คือความจริงนะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะที่พูดเนี่ย แต่มีลักษณะอย่างนั้น สมัยนู้น สมัยเราวัยรุ่นแต่ก่อน แต่คิดว่าในปัจจุบันเราไม่รู้นะ น่าจะบ่งบอกว่าถ้ามนุษย์ ความเป็นธรรมนี้ ไม่ใช่ไม่มี แต่ค่อนข้างจะหายาก แต่ถ้ามลาอิกัตจดจริงๆ บันทึกจริง ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก ฉะนั้นชัดเจนนะครับ คำถามข้อที่ 2 ที่พี่น้องถามเมื่อกี้ว่า เรามีอำนาจนะ เราอนุญาตให้เขาขายหมูปิ้งแก่คนต่างศาสนาไหม ไม่ได้ Ni soalan yang kedua dah. Demo tanyo kato kito ni ado. Soalan yang kedua dah. Kito ado kuaso di dale demo cak ngan, satu ngan. Ngan sejik ka, ngan gapo dak kiro, ngan make teh apo pun. Pah tu, hok demo tanyo ni, ado ore buza. Mari hubung nga kito nok jua babi pangge. Babi baka, babi pangge. Tapi nok jua ko ore kape. Buke jua ko ore Isle kito. Pah kito ore ado kuaso, kito pun wi dio jua. Ha, jua lah, tak ado apo. Soale, adokoh kito saloh? Saloh ke dok kito tu? Kito jong wi dio jua tu. Ha, kito royak doh, jawak doh denge bahaso Thailand sakni kato, tok leh, hare. Sungguh pun kito tok jua, kito tok setuh, kito tok make, kito tok beli. Tapi kito sokong dio. Tunjuk jale dio, wi dio. Ha, tu hare tu. Ha, supo jugo nga kito duk depe umoh. Pege woh subeh. Ha, lepah maye asar, mataro nati waktu maghrib. Luwe-luwe nok wak gapo tok leh, maye sunak pun tok leh doh. Dah. Duk bile woh subeh. Ha, zikir ka, tahlil ka, tahmid dak kiro dah. Ore asing mari krecok kereto krik. Buko cuming. "Eh, pakcik, mano bang aye hok demo duk lago aye dale ni?" Tanyo kito. Pah kito royak gi depe dale lebih kure 200 mek depe. Temu cabe pak, lekok kane. Pah bawok gi dale 300 mek pulok. Duk belah lek kiri. Ha, belah lek tu bang aye. Kito duk pege woh subeh rumoh ni. Duk bile subeh, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ha, demo nu gi pelago aye. Kito buleh raso supo gi lago aye doh. Pasal apo? Pasal kito tunjuk jale wi demo. Ha, tu ulamo tafsir lagu tu. Pasal Nabi kato, "Man dalla alal khairi kafa'ili." Barang siapo menunjuk atah kebaike seperti dio buat. "Wa man dalla ala syarri kafa'ili." Dan barang siapo tunjuk atah jale kejahate, supo dio buat jugo. Pah ni kito tunjuk, hamo gi ko depe tu. 200 mek, temu cabe pak lekok kane. Bawok gi pulok 300 mek, duk belah lek kiri. Tu bang aye duk situ. Sudoh siak kito. Ha, balik kito tasbeh duk rumoh buleh pahalo. Tapi demo gi nu, demo gi laga aye sabik kito peto jale nu, buleh doso hok nu. Hok ni kito buleh pahalo, hok nu kito buleh doso. Ha, tok leh tengok kali demo laga aye, aye cak gapo tok tahu. Ha, bidah berak tok berak, tike betul tok betul tok tahu. Tike keno mano tok tahu. Kaki kane, kaki kiri tike pun tok tahu. Ha, kito takdok gi kali. Cumo kito royak jale, peto jale. Jelo jugok. Ha. Pah kalu kito pehe ugamo, mimang kito tok royak, walau kito tahu sekalipun. Kato dak pe nu. Ado bang ye dio mari tanyo. Kito tok royak. Ha. Kawe tok biaso gi jugok ni. Ha. Ore reti ugamo dio tok wani royak. Pasal apo? Kalu royak saloh kepado dio. Pehe dok tu? Aha. Sebab tu yo ugamo yo keno ngaji. Buke wak keling lah reti gitu tok leh. Wak reti ngan tok ngaji tok leh. Yo keno ngaji. Ha, pah pulok ngaji keno ngaji ngan reti pado kito. Ha, buke pun samo-samo toh ngan kito, kito mi wak tok guru. Pade lagu tu bilo kito nok ado ilmu. Ha. Kito ngaji, kito nok ko gapo? Kito nok ko ilmu. Ha. Yo doh dok? Serak doh ke? Kito kijo, kito nok ko gapo kito kijo? Sie male, sie male kijo, nok ko gapo? Nok ko duit. Pah kalu kito kijo duit tok leh atau buleh sikit, kito nok kijo dok? Mimang kito tok mboh. Ngaji mace tu jugok. Tebai duk tunggu. Atau guru ilmu bobo ngan kito, nok wi kito tok leh ilmu. Tanyo tu dak reti, tanyo tu tok ingak. Tanyo tu ko dulu. Pah nok ambik wak tok guru bek mano bek tu? Wak saing pade. He doh tu. Ha, wi reti kato ni bodoh, pah nok buleh ilmu kok mano? Kito diri tu bodoh. Ha. Pah betemu ore reti, kito wak deki dio. Ha, betemu tu ilmu. Payoh doh nok buleh. Keberkate payoh lagi. Ha, berkat tu payoh pado ilmu lagi. Anok murid 100 ore, misalnyo kato budok koloh 100 ore, tok pake 100 ore, misalnyo kato. Buke 100 ore nok alim belako tu. Ha, alim dale 10 ore atau 20 ore. Pah 20 ore hok alim. Buke 20 ore berkat. Buleh jadi duo ore yo berkat. Ha. Demo maso atu ICU, atu baik atu. Ha. Demo sakit tubuh bade cari sebab takdok, wak air penawa siuk-siuk yo make, enggo. Tunjuk kato berkat tu. Buke buleh belako wak tu. Ayat Kursi ingak belako. Tapi buke tiap-tiap ore baco ayat Kursi semo atah muko ore maso atu-atu nok tubik belako, buke. Ha, duk di กำลังภายใน dale. Kalu kito makrifat yakin cerak ngan Tuhe, kasih ke Tuhe, ha, Tuhe kasih kito, Tuhe wi keberkate kito. Wi keberkat kito semo puh-puh tubik atu. Ha. Ngerti tu kito royak tu. Ha. Maso dulu banyoklah ore bek ni ni. Pasal ore dulu berkat, yo makrifat, yo cerak. Maso lo ni makrifat pun cari payoh doh. Pah nok cari keberkate ko payoh lagi. Ha, banyok ke ko duk peling, duk mek mujassimah wak salah. Banyok lagu tu. Tah fak lagu tu, tu fak tok leh ngaja kitab usul fiqh kubur. Fati tengok. Kabar kito duk kato kito duk cicir demo dok, na'udzubillah min zalik. Ni kecek betul benar. Semuo hok buleh ngaja kitab usul, samo ado negeri kito, Tanin ni Bonaro, atau lain pado ni, atau negeri luar mace tu jugo. Hok buleh ngaja ilmu usul, semuo tu ado makrifat. Hok takdok makrifat, hok duk mek mujassimah, semuo tok leh ngaja kitab usul sore habuk. Cumonyo penipu. Wak fong kaye kapung, penipu. Wak aling, wak leba. Ha, padahal takdok dek kali. Ha, tu. Tapi mujur, alhamdulillah. Tok guru mah kito tigo wilayah Tani Bun Naro. Hok kito temu doh dah. Hok kito tahu. Mari wapo-wapo lapih mari doh pun ado makrifat belako. Usul akidoh dok selisih, supo belako. Ado pun pekoh, ado gak selisih. Ha. Ado pun akidoh, tak dok selisih. Ha, ore makrifat ni lah asal tunah keberkate. Kalu tunah makrifat tak dok, dok keno cari keberkate. Alim yo tak leh jadi doh. Jange kato nok kato berkat. Ha, yo berkat ore alim ngan berkat ore awe lepah fardu ain, yo tok samo martabat tu. Ha, berkat ore lepah fardu ain. Ha, tak leh ngaja kali demo, tapi dio tu, ha, fardu ain dio lepah, makrifat dio ado. Ha, berkat dio tu buleh tulung ore tok banyok. Sakit sikit-sikit, ha, buleh. Kalu berkat ore pekak alim, yo berkat sungguh. Ha, sabit yo ore wali-wali puak alim, yo berkat sungguh. Ha. Berkat sehinggo yo dok keno doa, kali pado yo kato. Jadi supo ngan dio kato, nah berkat gitu lalu nah dio. Pare kito ni, oh, nok buleh berkat siuk, po baco tu siuk, baco ni siuk. Tu belum lagi tu. Belum lagi berkat tu. Belum lagi ni ado ubat kedok dok tawa air tu. Ha, tapi ore apobilo jadi pekak tinggi, ilmu banyok, berkat dio tu heavy. Pado dio kato, yo dok keno baco pupah-pupah kali. Ha, ni nok oyak kato tekahnyo, reh. Ha, sabit tu lah makrifat hok Nabi kito royak tu betul doh. Yo tak dok dale ilmu lain-lain. Melainke dale ilmu usul. Royak buku makrifat ceroh, jelah. Ilmu yo tak royak. Ha, kalu royak kali pun, royak gitu-gitu yo lah. Yo buke mide dio. Ha, nok masuk mide dio, keno masuk ilmu usul. Buat ilmu usul royak ahli doh. Akidah ahli sunnah bab ni, mujassimah bab ni, musyabbihah bab ni, jahmiyah bab ni. Royak belako. Barulah kito cerah. Ni ngaji dok. Dok ngaji sodoh. Ha, bid'ah weh. Ha, pulok doh. Ha. Tak dok le Quran weh. Pulok doh. Jadi panda bohong ore panggil. Le Quran talu-talu. Bo yo dok reti, yo kato tak dok. Yo cari dok tem, yo dok reti. Yo kato tak dok. Tak dok aroh sungguh ore kito ni. Allahu Akbar. Ha, sabit tu lah kito kato, ha, keno ngaji. Gapo-gapo pun keno ngaji. Ya, lebih lagi buku ugamo. Kalu tak ngaji lagu mano pun nok tahu tak leh. Tahu pun, tahu bek dok keno, tahu bek saloh ore panggil. Ha, kito tamboh tahu bek saloh, tamboh tahu bek saloh bek tu. Tahu bek saloh Tuhe dok wi palo. Wi doso pulok doh tu. Ha, tu. Kalu kito tahu, tahu jadi betul. Tahu kito tu buleh manfaat. Palo buleh. Paro yak demo pulok jadi jariah pulok. Ha, kalu tahu bek saloh, palo pun tak leh. Paro yak demo jadi doso jariah. Talu-talu mari demo duk pege hok saloh sabit kito siap. Malah pikul lah akhirat esok tu. Ha, sabit tu lah wi cerak dulu kito ngaji, baru kito nok aja ore. Wi cerak dulu, baru kito nok royak ko ore. Ha, ni tak de cerak, hanyo wak cerak. Tak de ngaji, gi alim doh. Ha, dah tu belik ya. Sabit tu belik jadi supo taka jiring tu. Tak de ngaji kali. Alim doh. Bagai tunjuk kitab, ha, ni ibarat gini makno gano ni. Jange kato nok reti ibarat, baco dok reti lagi. Alah nyanyo. Tu taro tu tak isah ko diri tu. Ha. Toksir ko ulamo tu. Ha, tuduh ko Syekh Daud. Ha, tuduh ko Syekh Ahmad. Ha, nuduh wi dio. Ngenak wi dio, ngaja tamboh, tak leh ngaja, tak dok ilmu. Ngaji kho malah. Ha. Bia kecek, ha, turut Nabi. Ha. Ha, ni lah paling bahyo doh pado maso lo ni. Batuk, jadi batuk. Soro serok doh, paka soro hari-hari. Kito nok ngaja banyok ni, tapi tu serok tekok. Jadi bek. Allah. Mitok ruo-ruo masalah di male ni lah. Jadi pendek kato lah, tok leh kito nok wi tu, nok wi izin demo wak bare hare ni kito dok pulok doso. Sabab tu apobilo kito ado kuaso, kito ado kuaso, kito jange tok tok ime hok takdok makrifat. Jange tok tok ime hok baco Fatihoh tok keno. Jange tok tamne tok ime hok baco tahiyak tok keno. Pasal apo? Maye dok soh. Apobilo maye dok soh, kito ore sentok ni malah miko lah weh. Cubo gi tanyo lah tok guru mano-mano pun. Tapi tok guru sengoti nah, jange jadi tok pengaruh nah. Tok guru sengoti. Meme yo jawab supo kitab kato. Melainke pasal tok guru make kedaroh. Mah make kedaroh doh, mau wi buleh toko dak popeh, dak popeh. Lalu dak. Dak popeh. Oh, takut lo ni lah. Allah, takut, takut sungguh lo ni. Sabab itulah. Ngaji wi cerak. Nok harak demo sangat tok leh lo ni. Nok cari ore betul benar. Dok kiro duit pitih kok. Wi buleh kecek betul ni. Buleh duit tok leh duit dok kiro, wi betul ngan syarak. Payoh nok cari. Banyok ke dok kelekang, kelekang nok cari duit. Ha tu. Bo buleh duit, buleh selalu doh. Bo tok leh duit, oh, tok leh tu, tok leh ning, tok leh. Tok leh belako, bo tok leh duit. Bo buleh duit tu buleh belako. Allah, takut lagu tu. Jadi politik, panggil, ambik ugamo wak mai politik. Pah ore bek tu. Kalu ore dio alim belako, nga alim, nga reti, nga bijok ore dio. Kitab seko baco tok leh, tak apo. Rojok belik tok keno pun tak apo kalu ore dio alim. Teruk ore lagu tu lah. Kalu buke ore dio, tok leh gi tu. Tok alim gi tu. Mace-mace. Kalu buke ore dio. Takut ore lagu tu lah. Nauzubillah min zalik. Mitok Tuhe jago lah. Jange wi kena ore lagu tu. Jange wi kito masuk rapak ore lagu tu. Jange buleh, jange wi Tuhe kena. Wi kito kena remo ore bek tu. Takut. Tok leh manfaat gapo karo kena ore bek tu. Manfaat dunio pun tok leh. Manfaat akhirat ko teruk. Pade lah, setaro ni pade. Sorok tekok ni. Kok rape. Tengok male esok, insya-Allah lah. Hari ni ni, mitok lah wi Tuhe wi keingate, kepahame wi kepado kito belako lah. Lebih-lebih lagi tu anok murid kito, yang kito terimo jadi anok murid. Pah ngajak, duk ติดตาม ngaji sokmo tu. Wi Tuhe wi makrifat, wi cerak ke dio. Sebagaimano Tuhe wi makrifat kepado kito ni. Dan Tuhe wi hidayah kepado ore yang buto mato hati. Dok napok bare sebenar. Dengar tok pehe bare hok sengoti. Kalu hok bohong tu pehe sangat. Kalu hok dok keno tu cerak sangat. Mitok Tuhe buko mato hati ore lagu tu lah. Pah tu wi rezeki luah. Tuhe luah rezeki. Luah rezeki, umo panje, sehat bade lah. ให้อายุมั่นขวัญยืน rezeki มากมาย และมีบุตรหลานที่ใช้ได้ มีคุณภาพนะครับ وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. والله أعلم.